Pamiarsa, wénten langkungan 300 sekolah SD, SMP, SMA, SMK ring Kabupaten Karangasem sané sayaga nglaksanayang pembelajaran tatap muka, PTM. Sajeroning mastikayang widang kesehatan, pemerintah Karangasem miwah baga sané mapaiketan kantun maperkanti tur mapidabdab mangda samian mamargi antar. Bupati Karangasem I Gede Dana maosang, kantos mangkin paiketan dané kasarengin Satgas Penanganan COVID-19 miwah baga sané mapaiketan, kantun maperkanti tur nabdabin indik kajian teknis mangda pembelajaran tatap muka sida kamargiang. Akéhan sekolah ring Karangasem taler sampun sayaga nglaksanayang PTM. Nanging samian pidabdab patut kasumekenin becik, santukan pandemi COVID-19 kantun nglimbak. Dané mapangapti pamargin PTM nénten sida nangiang klaster anyar. Tatkala pamargin PTM, Bupati ngélingang mangda samian angga nelebang becik prokes, sampunang kantos mapupul, setata éling ngwajikin tangan miwah nyaga jarak. Masih sedang mengkaji ini teknisnya, apakah kami 50% hari ini, besok lagi 50% yang lainnya, atau kami 50% jam sekian, jam sekian 50%. Kami akan ngatur jam dan hari. Yang rasa karena melihat laporan dan kajian dari Dinas Pendidikan, dari Satgas, yang rasa untuk tatap muka secepatnya bisa, sepanjang masyarakat, anak-anak mau menjaga protokol kesehatan, sehingga tidak ada lagi peningkatan, Pak. Kaptiang antuk selanturnyané, PTM sida kadadosang sarana pembelajaran saha nelebang pamargin pola hidup sehat bersih ring lembaga sekolah. Ratna, Bali TV.